Indra Harsa. Jago lalok dah Rangga, beko malam ngopi lah. Beko malam, oke, Bang. Yo, ngopi ang, rokok ang, Lukman, kopi ang, kopi gayang. Apang rokok den Lukman, anjiang, asal ngecek siang, pantek. Weh, jawi-jawi kampuang, salero-salero kota lo ang binatang. Ang kalau apo, ongkem ang baruak gadang. Sakik paruik. Weh, den pandai manggigik lagi ang, ah, binatang. Ma efek ko dah Rangga? Iri ang dengan ketenaran, yo. Iri ang dengan ketenaran. Weh, iri ah. Weh, muko tapantempuih indak samo di Sutan Agung. Caliak Sutan Agung tu, ha, glowing muko indak samo urang tu. Iri ang dengan glowing lah. Ah, aleh dah. Weh, baru netizen, balilah. Balilah baju-baju bal ko. Balilah bal ka Sutan Agung ah. Hargo murah meriah. Harga manenggah, bisa COD, bisa bayar bulan besok. Ah, dan dia bang lu, den promosiin barang urang lu. Bek, promosi buka room yang sorang. Ada, ada dapek piti je le dah. Ada ciek video 5 juta je le dah. Bisa ungkem dah. Abang tunggu adik di Bandung, ado 10 hoodie abang sadio. Oke, oke. Weh, iko urang gilo ko manga naik ko. Weh, pacam mama ibo siang tadi di mana ya rumah? Di mana, Sul? Di Bandung ada, Sul? Hah? Weh, ada, weh. Weh, Gemoy, Gemoy. Ada, weh. Weh, den maleh malawan cewek, kecek den bangang di urang, ko malawan cewek. Weh. Ada. Karen suaro teh, Moy. Karen suaro teh, Moy. Weh, weh, pandai Gemoy. Weh, weh. Aden baru jago lalok, aden angok den dalam 100%, jadi ya. Di ma masuak urang, urang apan? Si Rangga ajo nan gosip taruih. Iri ang. Ayang, ade ang, ade ang. Anjua sawah sepetak ang tu lah. Anjua sawah sepetak ang tu lah. Tahu diang, anak poyok. Emosi dia macam ni. Aden anak poyok, ari kau. Ari kau. Di ma masuak Ibo se taruih. Di ma masuak ibo taruih, di ma masuak ibo taruih, urang nan lawan taruih. Ari kau, aden kereta lampu je leh kau. Baca bismillah mak kau beko dulu. Oi, manga inyo nan gosip taruih, manga si Rangga tu nan gosip taruih. Ha? Weh, baa den diam, Rangga, baa den diam, ha? Baa den diam, ha? Mangadu, ah. Weh, mangadu ka pandai Gemoy ko, mangadu, ah. Den dabi dah duo iko binatang. Waang den dabi langsuang di tawang. Waang den dabi, ah. Den banek-banek an waang di tawang. Netizen. Balilah bal Sutan Agung ko, ah. Jan didangan. Jan lian-lian pangatang. Bal ko, ah. Diam kau, den mamprosin barang urang. Diam kau. Diam kau, den mamprosin barang urang. Diam kau. Diam kau. Kau diam kau. Taruntuik netizen, balilah bal Sutan Agung ko, ah. Pek, ah. Tanang, Bang Agung, awak, mak awak manyoran. Netizen, silakan beli ya, bal Sutan Agung, murah-murah meriah, ah. Ongkir gratis, Sultan Agung. Ayo, guys, ah, itu caruang, nomor itu caruang, sorry, tawang. Luri ko mangecek. Wah, luri ko mangecek, binatang. Masuak buang binatang. Anak ang. Ado di Puri Tigo. Bakuro lanciang urang kician. Di ma kau? Iko den di Puri Tigo, den preman gadang. Leh kau. Aden itu den tabiang turuik den langsuang, den turuik ang langsuang, Bang. Kau nak, den turuik ang. Di ma kau di tabiang kau? Di lubang sini mak ang tabiang den. Weh, di ma kau tabiang? Weh, aden alumni SMP 13 je leh kau, ah. Binatang. SMP 13. Nanjia. Ah, masuk-masuk sia urang bagak di situ SMP 13 tu, Diang. Lai tahu Diang tu? Hah? Sia, lai tahu Diang tu? Di situ, ah. Aden preman gadang. Aden urang bagak, lai tahu Diang. Aden urang bagak. Aden urang bagak. Weh, taruntuik netizen, balilah bal Sutan Agung. Balilah bal Sutan Agung, hargo murah meriah. Kau, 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 oi. Kau ka endorse-endorse ka urang Putra. Ang mangecek ibu Ajo Panda tu, ah. Dari tadi ang mancaliak ka rumah. Iyo, Bang, nyo ada. Kawan nak takau itu doh, Bang. Binatang paja ko mah. Apa? Oh, nak takau ko. Binatang. Anjiang. Ah, apo anjiang, Diang, anjiang kiampek dengan kiduo, Diang, yo. Weh, bara ko jua sawah sepetak tu? Bia bali-bali anggota den. Sawah sepetak den ko, godong tu bakuro nan iyo, ah. Weh. Sawah sepetak den ko, ah, guno, eh. Sawah sepetak ko tu lah ariang aja leko, ariang baunyo ariang. Binatang. Maka sia nanti urang taruih.